Sog'lom turmush tarzi umummilliy harakatga, tibbiy madaniyat esa qadriyatga aylanishi kerak. Davlatimiz rahbarining 2022-yil 20-dekabrdagi Oliy Majlis hamda O'zbekiston xalqiga yo'llagan murojaatida bildirilgan ushbu fikrlar bugun tibbiyot sohasining asosiy vazifasiga aylangan. O'tib borayotgan yillar xulosa chiqarish imkonini beradi. Xususan, Qoraqalpog'iston Respublikasida ham so'nggi yillarda amalga oshirilayotgan ishlar sog'liqni saqlash sohasida ham xalqimiz uchun keng imkoniyatlar yaratilayotganini ko'rsatadi. Xususan, ayni kunda Qoraqalpog'iston Respublikasida 1,9 million nafar aholiga 236 ta davolash muassasalarida tibbiy xizmatlar ko'rsatiladi. Statsionar davolash maskanlari 6648 ta o'ringa ega. Aholining kasallanish ko'rsatkichlariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 2022-yilda yurak qon tomir kasalliklari soni 2345 nafarni tashkil etgan bo'lsa, 2021-yilda ushbu ko'rsatkich 2410 tani tashkil etdi. Endokrinologik kasalliklar soni esa 2022-yilda 938,2 ni tashkil etgan bo'lsa, 2021-yilda ushbu ko'rsatkich 769,5 ni tashkil etgan. Sil kasalliklariga chalinish ko'rsatkichlari ham 2022-yilda 100 ming nafar aholida 62,6 ni ko'rsatgan bo'lsa, ushbu ko'rsatkich 2021-yilda 60,7 nafarni tashkil etgan. Demak, aholi orasida ayrim kasalliklar kamayganligini ko'ramiz. Lekin har yili Qoraqalpog'istonda davolash muassasalarini yangidan qurish, rekonstruksiya qilish, yangi tibbiy asbob-uskunalar bilan ta'minlash borasida salmoqli ishlar amalga oshirilib kelinadi. Ko'rsatkichlarga murojaat qiladigan bo'lsak, investitsiya dasturiga asosan 2017-yilda 27,3 milliard so'm mablag' ajratilgan va to'qqizta sog'liqni saqlash obyektlarida rekonstruksiya ishlari olib borilgan. 2018-yilda esa 55,4 milliard so'm mablag' ajratildi va 24 ta sog'liqni saqlash obyektlarida qurilish, rekonstruksiya va ta'mirlash ishlari olib borildi. 2019-yilda esa 60 milliard so'm mablag' ajratilgan va jami 12 ta obyektda yangidan qurilish, rekonstruksiya ishlari va ta'mirlash olib borilgan edi. Birgina 2022-yilning o'zida sog'liqni saqlash tizimiga kiruvchi to'rtta obyektda 45,6 milliard so'mlik qurilish, ta'mirlash ishlari olib borildi. Mahalliy byudjet hisobidan esa yana 63 ta davolash maskanlarida qurilish, ta'mirlash ishlari bajarildi. Akademik To'raqulov nomidagi Respublika ixtisoslashtirilgan endokrinologiya ilmiy-amaliy tibbiyot markazi Qoraqalpog'iston Respublikasi filiali ham butunlay yangi qiyofaga olib kelingan davolash maskanlaridan biri. Bugungidek endokrinologik kasalliklar soni ortib borayotgan bir paytda davolash imkoniyatlarini kengaytirish masalalariga ham e'tibor qaratilyapti. Filialda yangidan qurib foydalanishga topshirilgan jarrohlik bo'limida endilikda endokrin kasalliklarining jarrohlik amaliyotlarini Qoraqalpog'istonning o'zida o'tkazish imkoni yaratiladi. Xalıqqa endokrinologiyalıq xızmetti kórsetiw boyınsha keyingi waqıtlarda júdá kóplegen jumıslar islenbekte. 2022-jıl yanvar ayında 102 Prezident qararı qabıl etildi. Bunda endokrinologiyalıq xızmetti ele de rawajlandırıw tuwrısında. Bul baǵdarda biziń filialımızda kóplegen jumıslar islendi. Máselen, 2022-jıldıń ózinde 30 nawqasqa arnalǵan xirurgiyalıq bólim shólkemlestirdi. Altı koyka reanimaciya bólimi menen bul 20 koykalı xirurgiya bólimimizde xalıq asqazan bez keselliklerine, qantlı diabette bolatın asqınıwlardı operaciya dawalawdı usı ózimizde shólkemlestiriledi. Aldınǵı waqıtlarda ózimizde qalqansıman bez keselliklerin operaciyaǵa jiberiwde yamasa qantlı diabet keselliginde bolatın asqınıwlardı Tashkent qalasına yamasa basqa oblastlarǵa jiberetin edik. Endi bul ózimizde shólkemlestirilip atıptı. Jaqında ǵana eki qabatlı xirurgiya blogı iske tapsırıldı. Buǵan 6 milliardqa shamalas húkimet tárepinen qarjı ajıratıldı. Házirgi dáwirde bul xirurgik korpusımız tolıq pitkerilip, buǵan házir keyingi markadaǵı xirurgik apparaturalar menen támiyinlenbekte. Qararda sonıń menen birge de ele de xalıq arasında endokrinolog keselliklerdiń aldın alıwda bir qansha jumıslar islenbekte. Máselen, 40 jastan úlken xalıq arasında qantlı diabetti erte anıqlaw barısında rayonlarda, awıllıq jerlerde patronaj hamshıyraları, baş vrachlar menen birgelikte bul skrining jumısları alıp barılmaqta. Bunda skrining jumıslarında bul qantlı diabet keselligin erte anıqlaw hám bularǵa waqtında diagnoz qoyıp, waqtında emlew jumısların alıp barıladı. Men usı emlewxanada bir jıldan beri em alıp atırman. Ekinshi gruppa nagranman. Soǵan tiyisli ózimniń járdem dárilerimdi alıp turıppan waqtında. Waqtında qarap atırıptı. Mına emlewxanamızdıń jaǵdayları jaqsı, sharayatlarımız jaqsı bolıp atırıptı bári. Dárilerimizdi waqtında alıp turıppız. Shıpakerlerimiz ulıwma jaqsı qarap atırıptı. Úylerimizden hám xabar aladı. Qanday etip jew usılların, qay waqıtta qáytip ishiw kerekligin, azanǵı waqıtta solar bárin alıp túsindirip berip atır bizlerge dárilerdi. Soǵan qarap bizler dárilerin iship atırmız. Sol sebepli bizler az-maz ózlerimizdi kishkene jaqsı bolıp atırmız. Nátiyjeleri jaqsı shıǵıp kiyatırıptı. Filialga 2022-yilning o'zida 19 ta turdagi yangi zamonaviy asbob-uskunalar olib kelingan va bu bugungi kunda kasallikni vaqtida aniqlash hamda to'g'ri tashxis qo'yish imkonini bermoqda. 2022-yil oxirida olib kelingan raqamli rentgen apparati ham endokrin kasalliklar bilan birga boshqa kasalliklarni ham vaqtida aniqlash hamda aholiga qulayliklar yaratishda yangi imkoniyatlarni bermoqda. Filial laboratoriyasining yangi uskunalar bilan jihozlanishi esa tekshiruvlar soni va sifatini oshirish uchun xizmat qilyapti. Bu laboratoriya xizmatchilarining vaqtini tejash bilan birga sifatli tashxis qo'yish imkonini beradi. Laboratoriya bólimimizge keyingi jıllarda bizlerge bioximiyalıq avtomat analizatorı berildi. Bul bioximiyalıq avtomat analizatorımızda bir waqıttıń ózinde jeti-segiz analiz túrin anıqlaw múmkinshiligi bar. Aldınǵı bizlerdiń isletip otırǵan yarım avtomat apparatımızda onday múmkinshilikler joq edi. Házir sol apparat penen bizlerge qosılıp, reaktivler menen támiyinlendi. Jeti-segiz analiz túri qosıldı. Hám bul avtomatta bizler vrachlardıń jollamasına kóre anıq hám sapalı tez analiz túrin kórsetip berip atırmız. Bul bizlerge jeńillikler tuwdırdı. Bul apparatta bizler tez hám sapalı analiz kórsetip shıǵarıp bergenimizge baylanıslı vrachlarımız házir tez hám anıq diagnoz qoyıw múmkinshiligine iye. Shuningdek, filialda diabet maktabi xonalari ham tashkil etilgan bo'lib, unda asosan kichkinalarga endokrin kasalliklar, ulardan saqlanish choralari xususida mutaxassislar tomonidan ma'lumotlar berib boriladi. Respublikalıq endokrinologiyalıq dispanserinde biziń bólimimiz ulıwma endokrinologiya hám balalar endokrinologiya bólimi. Bunda 15 balaǵa mólsherlengen bolıp, biziń bólimimizde qantlı diabet keselligi, xromosom kesellikleri, boy ósiwshiligi, jınısıy rawajlanıwdan artta qalıwshılıq hám ilgerilep ketiwi, ishki bezler kesellikleri menen balalar kep emlenip jatıp atırıptı. Hámme sharayatlar jaratılǵan. Biziń balalarımızda qantlı diabet boyınsha hámmesi 4295 qararı boyınsha analog insulinlar menen tolıq támiyinlengen. Ózlerin ózleri qadaǵalap, kontrollap júriw ushın test poloskalar hám de saxarda, qandaǵı qant muǵdarın ólshep turıwshı glyukometr apparatları menen támiyinlengen. Bunı aytıp ótiw kerek, bizlerge úlken jeńillik boldı. Mámleket basshılarımızǵa raxmetler aytamız. Burınǵıday balalarımız giper, gipokomalarǵa túsiwshilik tolıq joǵaldı desek hám boladı. Bolnicamızda hámme shıpakerler xanalarında qandaǵı qant muǵdarın ólshep, balalardı tolıq mektebin úyrenip turıw ushın qantlı diabet mektebi shólkemlestirilgen. Bul boyınsha da kóp jumıslar alıp barılıp atırıptı. Balalarımız ósip atır, úlkeyip atırıptı. Jańadan kelip payda bolıp atırǵan qantlı diabet kesellikleri hám tolıq emlewxanamızdan em alıp hám de úyrenilip shıǵıp atırıptı. Soha mutaxassislarining malakasini oshirish ishlari ham tizimli olib borilyapti. Xususan, so'nggi yillarda Germaniya, Koreya, Belarus Respublikasi, Rossiya, Turkiya davlatlarida shifokorlar o'z bilim va ko'nikmalarini oshirishga muvaffaq bo'ldilar. Raqamlar sohaga qaratilayotgan yuksak e'tiborni ifoda eta oladi. Bu esa barcha hududlardagi insonlar, uning salomatligi uchun yaratilayotgan keng imkoniyatlar timsolida masalaga yanada oydinlik kiritadi. Joriy yilda ham aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish, kasalliklarni erta aniqlash, zamonaviy amaliyotlarni o'tkazish borasida aniq rejalar belgilangan. Asosiy maqsad xalqimizning salomatligini ta'minlash va, albatta, ularning bugungi kunidan rozi bo'lib yashashlariga imkon yaratishdir.